Saudara Produksi, nunga lihat pangkabea lihat parhorasa kujalo hati, oparanya omonami morsak mengatasi. Di sune aras kehidupan don parkari juali, nunga di paduka jabata, tupampangan di morsak mengatasi. Jalan, adong sadana kini do amang pendeta, ikomar sadani rohani, jalan ikopanonami, padukoronami rohanami. Alani, adong do potensi dihagi namalo marunderuye marende nyoknya nababat boru bahasa ibu. Di nama ngalia kami laos marende ma nyonya nababat boru bahasa ibu. Pasukan siap.